kita bahas masalah mendehemi orang. Tuh kan rajin bila imam parau bedehem lo makmum. Tuh hati-hati lebih dari 2 huruf. Ya. Nah, itu karena kita bahaslah masalah berdehem. Bahkan menangis tuh hati-hati dalam sembahyang. Menangisnya kada batal, maingoynya tuh nah hati-hati. Innal nah hati-hati. Nah, menangis tuh kan amun titik banyu mata lain masalah lah. Cuma nang nya itu nah. Udah nang kayak kehilangan dacing. Nah, itu hati-hati. Jadi nang maingoynya karena dia nonton YouTube kalau nih. Itu lain imam kita lah, kita niru imam kita aja. Nangis itu kada batal sebenarnya kalau titik banyu mata aja. Cuma ingoynya itu nah bahaya. Nah itu. Ya, nya itu bisa terhitung berbicara kalau lebih dari 2 huruf. Dehem tuh hati-hatilah karena kita bahas masalah dehem. Dehem itu kalau untuk sementara itu di sini dipadahkan nang apik walaupun ada ikhtilaf ulama ulun meliong 2 lembar nah. Illa fi fatihatin aw tasyahudi akhirin idzam tana'a min qiraatihima. Seorang imam berdehem itu kalau ada balgham itu 2 yang afik, yang qaul mu'tamad waktu baca Fatihah dan tahiyat akhir karena yang dibaca wajib. Kalau surah lah, ini hati-hati kalau surah. Karena surah itu kan kada wajib, sunat. Jadi surah itu nang mu'tamad tuhnya di Syafi'i itu pada ikhtilaf tuh imam. Ada madhahan boleh, ada madhahan kada boleh, baik ambil boleh hak, kada boleh hak, bapik. Kalau Fatihah itu kan dibaca wajib. Ini bagi dirinya sendiri. Nang jadi masalah si makmum mendehemi imam. Ya, maka binian nang didehemi guru Haji Abdul Hamid nang ganteng lah. Ya. Aduh, hancur. Ini hati-hatilah berdehem ini. Tapi lu 2 lembar lagi ketemu dehem. Cuma dia membahas ada sembahyang Jumat lah, mas sembahyang Jumat tadi kakanakan bagaya, lalu biar dehemi apa juga? Ya batal. Nya banyak bener. Kakanakan bagaya di masjid bagus banyak kakanakan, cuma nang diisi anak baapik sedikit. Anak pian tuh mun belum besunat bersihi kulupnya. Jangan anak tuh diantar ke masjid, abah mamanya guringan di rumah. Kalau ngaran mendidik tuh didampingi gitu loh, didampingi. Saya kira memperkenalkan masjid. Begitu panitia masjid sarik lalu mau masjidnya untuk kena bujur, cuma didampingi. Jangan menangisakan anak di masjid, haratan orang bamaulitan tuh didampingi. Tarbiyah itu kan kian juga tasupan nih. Oh, orang menganggap kalau orang pintar pian berarti di rumahnya kada sanggup menggaduh anak. Mendinginakan anak jangan ada sanggup. Apalagi hendak memimpin bangsa dan Indonesia, bangsa dan negara lah. Mbah. Nah, itu. Jadi didampingi lah, apalagi nang belum besunat tuh kulupnya dibersihi. Atau tapalaki nang belum besunat guru amit teh dibersihi kulupnya nih tuh. Karena di kulup tuh ada ain najis. Ada kalau nang belum besunat sini guru lah. Nah, itu masalah anak-anak lah. Jadi ini ulun meliong 2 lembar nih sebenarnya bab dalam kitabnya namanya Al-Qahqahatu. Itu termasuk menangis, bukan menangisnya sih. Nang maingoynya itu nah. Sudah dikira orang ini sedih ayat sekalian sandal sidin hilang. Wat tanah Nuh itu berdehem karena kita bahas masalah aturan berdehem.
Cuman untuk sementara nang apik itu waktu ketika baca Fatihah dan tahiyat akhir, karena yang dibaca itu adalah hukumnya wajib. Alhamdulillah. Nah itu, tapi berdehem gak ada alasan, ini masalah. Timbal ya, imamnya menaksir balo di belakang. Itu lain masalah. Lain pian lain imam masjid bubuhan Amerika. Ini kita bahas kena fik lah, kalau nggak ada sempat ini mungkin pertemuan ini, cuman nih gambaran tentang bedehem. Nah, ini nyaman ben berkitab nih ada dasar, itu benar ya, ada dasar. Kalau ada berkitab tuh kan mengaradau jadinya, ngaradau. Nah, jadi yang keempat batal itu adalah bapandir min ghairil Quran. Jadi gini, bahasa sembahyang nih bahasa Quran. Pian memaham bahasa Arab, kalau ulun mengartikan bahasa Quran. Karena bahasa Quran dengan bahasa Arab di sini bedanya. Ulun waktu kan jadi pembimbing rancak aja nih. Nah, jadi pembimbing rancak. Ya ada beberapa kali lah, walaupun ulun ini kada penulak leh. Nah, kan kadang jamaah tuh guru amintain, guru tolong dangi ipang jar. Sebenarnya jujur ulun kada bisa bahasa Arab pasaran, karena ulun kada pernah berdiam di Mekah. Cuma ulun gunakan bahasa Arab Quran. Nah, bahasa Arab Quran itu gini contoh. Orang Indonesia bisa bahasa Indonesia tapi kada bisa bahasa Banjar. Dan orang Banjar belum tentu fasih berbahasa Indonesia. Ada sedikit biar pejabat tatap inguhnya keluar. Orang Bugis, orang Jawa, orang Madura, orang Banjar, orang mana Sumatera, orang Aceh. Ilatnya tuh kalau didustakan, ketahuan akhirnya walaupun pejabat. Nah, walaupun pejabat, misalnya nang jadi presiden orang Banjar, nanti saya kunjungan ke timur ya, ke Sumatera ya. Nanti nyawa siapakah nah tak buat nyawanya juga sekalinya. Ini presiden orang Banjar, misal. Nah, jadi bahasa Quran itu bahasa sembahyang dan bahasa Quran itu bahasa surga. Bahasa Quran itu bahasa barzah. Bahasa Quran beda dengan bahasa Arab yang digunakan orang Arab. Makanya orang Arab menyambat bahasa Arab pasaran. Pian mudik ke hulu sungai berbahasa Indonesia agak benar. Oi, teman-teman, orang kacau datang di mana ini? Nanti kalau ketemu saya di pasar ya, rawa-rawa ya, jangan. Jadi bahasa sembahyang ini bahasa Quran, bahasa surga. Bukan bahasa Arab sebagaimana orang Arab pakai. Makanya jangan aneh. Juara internasional Al-Quran itu orang mana? MTQ. Bukan orang Arab. Justru orang Indonesia. Jadi bersyukur kita orang Indonesia ini lidahnya gado-gado lah. Serba rasok. Serba rasok. Jadi ini bahasa. Orang Jakarta sendiri kan pakai bahasa Indonesia. Orang Jakarta, cuma tanyaman bang sedikit orang Jakarta di Bapandir, model kayak nang Tuhan tuh model Mbak Anum, lo sih jar, nah padahal namanya Mbak lo sih itu 60 umur, model kayak Anum, nah itu bahasanya lah, bahasanya. Jadi tadi bahasa Quran itu adalah bahasa surga dan itu bahasa sembahyang, itu bahasa sembahyang. Wa zikri, zikir seperti menagur imam waktu salah. Ada mau nagur imam tuh salah, oh imam mana mau batal. Imam nih apakah nang apakah atas labih nang apakah atas salah nang apakah lalu biar menagur imam, oi batal, oi tak tinggal kunut batal. Kenapa? Karena itu di luar bahasa Quran. Makanya tasbihlah subhanallah. Wa doa itu kan rancak kita sembahyang nih, termasuk watin itu kan ada tuh bahasa Arabnya tuh tambahan. Bi ahkamil hakimin.
Jadi jangan menyahut bala wa ana bidzalika minasyahidin. Bujur, ulun jadi saksi bahwa pian adalah hakim paling adil. Itu maksudnya. Ada lagi nah hari Jumat tuh Guru Amit. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Mun ulun membaca ini jarajan Allah mudkhil jannah bi ghairi hisab. Ya Allah, masukkan ulun kami ini tanpa hisab. Nah, ada juga yang membaca di situ hisab yasira. Masukkan kami ke dalam surga dengan hisab yang ringan. Nah, itu kan nang hari Jumat rajin. Tapi pian misalnya ada hendak kalah lawan nang dihiga lo ngehong ya juga batal. Nang orang berbunyi kalau dihiga seorang kan tahu kisah bunyi nang apa. Jadi umum 4 juga bunyi. Nang kayak orang kayak ini Guru Amit. Orang basyairan kalau di masjid. Syair lah, baca syair nih. Jadi jangan basyair wulidal habibu fa marhaban. Sehingga dah hendak supan umpat mangaung. Ngong siden. Itu ngarannya mangaung. Jadi jebuan penerbangan kumbang di mana lapas. Nah, itu mangaung ngarannya. Ini kada hendak kalah lawan dihiga nih umpat mangaung yo hati-hati lah mangaung itu. Orang berdoa. Nah itu nang boleh doa. Jadi nang keempat nih bepandir. Nah bepandir. Nah lalu sini malau ukriha alal kalam. Misalnya ada nang dipaksa orang ini bepandir, diancam orang kah? Ini dalam kitab bahasa kitab ulun pakailah tetap batal, diancam. Au ajaba ahada walidayhi atau telepon masuk nang menelpon kuitan lalu pian jawab hadangi mai ulun sembahyang tetap batal. Beginilah kalau sembahyang sunat, ini sembahyang sunat nih uma menelpon atau uma bakiau atau kuitan bakiau atau abah bakiau, ini kita sembahyang sunat, ini kita nih sembahyang sunat lah. Nah, jadi di bawah syarahnya nih ada nih masalah sembahyang sunat. Kita ini sembahyang sunat. Imbah itu Guru Haji Abdul Hamitai Uma Bakiau. Nah, Uma Bakiau. Mana sini di bawah nah dalilnya. Nih kita yang cari dalil lah. Nah, lalu masih Uma nih Bakiau. Cara beri bahasa jar umane toh jesiden. Nah, toh jesiden. Nah, watazuzu fin nafli. Boleh batalkan sembahyang sunat. Kalau sembahyang sunat lah harus boleh. Tapi kalau sembahyang wajib kada sama-sama wajib nih. Ini sama-sama wajib. Nah, misal Guru Haji Abdul Hamid sembahyang kita lah, Guru Hamid di rumah. Mbah itu sembahyang misalnya sembahyang maghrib atau isya atau subuh. Lalu dikatok orang di rumah. Waalaikumsalam, jurang begandah nih. Ulun dari cara mengetok rumah itu insya Allah pinando. Rumah ulun tuh bila ujok di luar tuh kan di soal rumah tak. Bilanya begandah behimat nanti ya dedah. Atau jarang ada bisi tamu jadi gandahnya behimat. Begandah. Nah kayak muda kebakaran udah kelak. Begandah. Cara orang mengetok pintu tuh insya Allah pinando ay. Nah jadi assalamualaikum Yesiden. Kita nih sembahyang. Apa jawaban? Kada boleh dijawab. Izharu takbiriha al qiraatiha, nyaringkan bacaan, nyaringkan takbir. Izharu takbiriha, nyaringkan takbir, wa qiraatiha, dan bacaan kita. Allahu akbar. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum. Itu tamu orang gila. Atok tarus. Kada tahu orang sembahyang. Tadi dulu guru lah. Nah, itu nyaringkan bacaan. Kada boleh dijawab. Kadang lah anda sembahyang. Ada mau. Itu batal. Itu batal. Terlalu benar juga. Kalau zuhur kan asar nyaringkan kiraat.
Karena nyaringan takbir, lu batal nih tetap. Ngapa yo nyaring? Lalu kemudian lagi yang berikut tadi nangka 4 lah. Nah, nangka 4. Kemudian wal amalul katsir, termasuk nang bepandir di sini tambahannya perbuatan yang banyak. Perbuatan yang banyak tuh gerakan. Kalau dalam Syafi'i kan 3 kali gerak berturut-turut. 3 kali gerak berturut-turut, yakinan, yakin. Nah, 3 kali gerak berturut-turut itu termasuk membatalkan sembahyang. Cuma begini Pak, ulun sembahyang memang kenapa ketujuh di belakang karena ke pinggir dikit lah. Ulun ada sesuatu aritan. Jadi ulun memperhatikan orang tua kita nih nah. Ulun ngajak sembahyang di belakang nih guru Amita. Banyak yang orang tua kita nih nang sembahyang goyang. Itu kada batal karena mungkin penyakit asam urat atau mungkin sidin ada penyakit aritan goyang. Jadi biar jangan menjustis orang ya. Yang goyang-goyang itu apa ngarannya? 3 kali gerak. Oh ada, ini darurat. Situ ada nang situ nah. Ini imam aja paham-paham mulai. Imam aja ayat Yasin. Kawan enggak ya kawan. Jadi aja imam jadi menggatar anu leh nggatar siup aja makmum siup ae sidin kada sing makanan. Tapi kalau guru Amit nih atau masuk kecepatan tinggi juga cak ibarat mobil sidine pembalap. Jadi penggatar sidin ajak ulun lihat tuh di belakang tuh guru Amit nah sidin ngaran Tuhan lah nah itu orang tua banyak lah mungkin penyakit ulun wallah alam kada mengerti penyakitnya cuman bagi ulun ketujuh sandar ke dinding karena ada masalah juga jadi ini ulun sikat ke dinding rajen. Jadi kalau ulun rasa nang Tuhan ini kasihan jawang lah apalagi ini tapi ini pulang dapatnya nang imam tarawih nang anum nang bujang itu nang kecepatan tinggi Allah bah 2 hari berurut ke bati-bati apa sulbi sidin tapacol guru Amit. Jadi ini nang goyang itu kada masuk lah karena itu darurat itu kan sengaja sih menahan nih sidin ya, kalau nahan nih kita sudah membahas masalah sembahyang dengan kursi memang sebagian masjid kita kan ada kursi apalagi di Madinah lah Makkah tuh kursi banyak tuh cuma gini sembahyang tuh kalau ulun pernah nukar kursi di rumah nih waktu ketika kena asam urat seminggu mau bangkak batis Mbah Raya kasihkan makan melinju lon kacang asam urat oma tahiyat guru Amit ya Allah ya Rasulullah rasa dipukuli bini kada sohoyo pengoleh. Nah lalu sembahyang berkursi mana afdalnya sembahyang kada berkursi bagi nang kada kau berdiri dengan berkursi kalau berduduk tuh bisa ini berduduk lah bisa ini berduduk nang duduk kada kursi nih itu bisa kalau berkursi kada berkursi toh bisa berduduk afdal berduduk afdalnya alasannya apa karena bertemu sujud sempurna tapi mun pian kayak asam urat ulun kesahakan tadi nah itu kada kau berduduk Pak itu berkursi itu kada masalah berkursi nya ada nang penyakit batis atau apa ngarannya telah nah tapi mun kada kau berdiri nang goyang tuh Bang misalnya kada kau lagi berdiri berduduk afdal berduduk kenapa karena batamuan sujud nang sempurna nah sujudnya sempurna jadi nang bergerak banyak tuh ini imam kita lah kalau kena sembahyang di Mekah Madinah kenapa aja sidin bagaru himat bagara-garak orang itu lain imam ini imam kita madhab Imam Syafi'i itu bergerak 3 kali nah berturut-turut lah 3 kali berturut-turut nah lalu wa khamisuha nah ada lagi satu contoh misal guru pian guru Amit pian batal waktu sujud pas ulun di belakang jadi guru Amit unda batal ulun di belakang lalu ulun mengganti guru Amit lah bakirau teh ngeng jalan pas di video kakanakan jadi kakanakan ayo kura-kura ninja
Itu namanya dalam istilah sini wasbah al-fahisyah. Itu gerakan yang kurang cantik. Itu bisa berbahaya lah gerakan itu. Nah, jadi misalnya guru Haji Abdul Hamid nih waktu ruku batal. Atau waktu sujud batal, pian batal. Waktu sujud, waktu ruku batal nih. Ulun kan hendak mengganti waktu ruku tuh, waktu sujud tuh, kenapa itu al-wasbah. Wasbah itu al-fahisyah, gerakan kada cantik. Izharu takbiriha, ulun nyaringkan bacaan dulu. Allahu Akbar, posisi tetap. Allahu Akbar, pas berdiri hanya maju, teng maju. Amun haratan sujud tadi ulun maju, itu wasbah namanya al-fahisyah, itu gerakan yang bisa membatalkan akan sembahyang. Bekiraut, nah aja bekiraut. Nyepat tuh bekiraut jo di rumah. Itu bekiraut, janganlah naikakan dulu, berdiri baru maju. Wa khamisuha nang kalima yang membatalkan sembahyang itu uklun wa syurbun walau qalilan amdan. Makan dan minum meskipun sedikit kalau sengaja. Ada mungkin pang makanlah minum waktu sembahyang lo ada mungkin. Cuma kesulitan rancak. Kesulitan gigi, maka kesulitan sini nah, kesulitan sate ayam. Ini kesulitan guru amintan aja. Buang tagok batal, buang sayang. Tagok luak. Nah, jadi jangan ditagok-tagok lah. Mun kada mungkin bang makan minum. Wa khurija bihi ma law kana uqlun wa syurbun nasiyan annahu fis shalah. Dikeluarkan dari kalimat sengaja itu kada batal, maksudnya apabila makan dan minum kada ingat annahu fis shalah, bahwa ia dalam sembahyang boleh. Tapi asal ada mungkin bang lah, cuma dalam bahasa kitab. Sama contoh puasa Senin Kamis. Imbah puasa Senin Kamis tadi bangun jam 12 siang. Kenapa bini ini puasa sunat? Kenapa bini ini mengotakkan nasi ayam panggang, cendol pulang. Panas pulang ayamnya, makan nasi din. Pada sini puasa. Saya jadi bini tuntung sepiring dah cendol habis. Jadi bini, asalnya bini puasa lah aja. Iya aku puasa lah. Nah, fal yutim masaumahu. Kada batal, teruskan puasanya. Asal bujur kada ingat. Mun saban hari bang bulan Ramadan, orang gila bener Mun kada ingat saban hari guru mau lah. Nah, asal bujur lah kada ingat. Nah, sampai ulun menceritakan puasa nih lah. Meskipun jima bulan Ramadan, tapi kada ingat, bujur kada ingat. Waktu anu tuh ingat batal. Tanggung ya, nah udah boleh batal. Soal ada bang guru minta coba contoh hukum aja. Nah contoh hukum. Jadi makan dan minum itu memang ngalih, cuman tadi tapi pulang di sini, ya di sini layab tuluha al khalil. Kalau kada ingat tadi, misal kada ingat nih lah, maka kada batal menggunakannya sedikit. Mindalika bi khilafil katsir, kada ingat juga waktu sembahyang, cuman makan sepiring batal. Itu banyak ngarannya. Nah, itu banyak. Cuman ini daripada bahasa kitab. Jadi makan minum kada mungkin lah nang kesulitan ayam sebigi nang itu nah. Nah, wasa disuha yang keenam dari yang membatalkan kiblat itu istidbarul kiblati, yakni terpaling kiblat. Kiblatnya at-tahawulu bi ba'di sadrihi anha, dada. Tadi ulun anak marasai naik kapal Rucita 2 nang kapal Jaranoto. Para saulun gana Kalimutu bahari. Lawas lah mulai tahun 90 naik Kalimutu bahari. Apalagi dago guru amit dulu nang kapal aja tuh. Serayu kah? Suah naik ke itu nang 8 jam. Tadi naik Rucita 2 ulun marasai. Nah, itu kan sembahyang tuh kan kapal tuh goyang-goyang lo tuh. Nah, artinya berputar-putar awak tuh. Nah, ini menghadap kiblatnya.
wajib menghadap kiblat sembahyang di kapal tuh waktu takbiratul ihram. Nah, guru Amit ini kan ajak laut sidin lah. Nah, jadi waktu takbiratul ihram Allahu Akbar, takbiratul ihram nih. Mbah itu kapal tuh putar guru Amit teh kada bapak. Atau nyipin supirnya ya lah, putar aja guru sembahyang kada bapak. Nah, jadi ukurannya sembahyang di kapal itu adalah waktu takbiratul ihram menghadap kiblat. Sisanya tuh kada apa? Sisanya tuh kada berputar kapal kan kapal itu kan mau begana terus keluar lah. Ada gelombang, ada angin, ada apa itu kada. Nah, itu kada bapak kada membalik ke kiblat. Nah, jadi itu kada masuk lah. Nah, di mana ukuran kiblat dada? Seperti tawaf tuh kita dada yang dijaga, dada, nah menjaga dada tuh, dada. Nang berbahaya, tak paling kiblat nih kiblat kita kan kayak ini. Nah, nang berbahaya kayak ini. Waktu naik sujud, nah itu, ini naik sujud, nah ini naik sujud loh, nah, muka ini terlalu jauh, nah kayak ini sedikit, nah, dadanya arah kano ke Palestina, mestinya ke situ, nah arah ke situ, nah ini hati-hati nang. Ini maaflah nang lamak mungkin bener lah. Nah ya kalau nah aja kayak itu. Nah tahiring gue. Jadi dada ukurannya lah. Bukan muha. Muha kan waktu salam Assalamualaikum warahmatullahi lain. Ukuran menghadap kiblat tuh dada. Ini dada. Kenapa jadi menghadap ke itulah ke Makkah ke Baitullah? Tuhan menyuruh. Kayak itu benar Nang dihadap lah nang disembah. Ada. Kenapa jadi menghadap Baitullah Ka'bah? Tuhan menyuruh. Bila ingin kada menghadap ke situ berarti ingkar dengan suruhan Allah. Kalau nang dihadap nang disembah, pian ini menghadap napa dinding lah. Menyembah lah kada. Makanya ziarah kubur itu bukan berarti menyembah kubur, salah. Ziarah kubur itu bukan nang dihadap disembah. Contoh lagi sembahyang jenazah. Pian menghadap siapa sembahyang jenazah tuh? Menghadap orang mati, itulah disembah. Ada, karena hakikat sembahyang jenazah itu doa lah, doa. Makanya kan ada ruko. Ada ulun bisi ini malam ini ini kumpulan nih bubuhan bubuhan nang ya pagat lumbaran beli 5 ada sok. Jadi dibawa kawan anak buah ngaji juga sembahyang jenazah haro beruko. Maka surban mahab benar dengan orang pagat guru. Nah beroko itu kan doa hakikatnya. Jadi nang dihadaplah disembah ada. Jadi Baitullah bang, Baitullah tuh nang dihadaplah disembah kada. Tuhan menyuruh. Nah Tuhan menyuruh. Jadilah hati-hati nih waktu menghadap kiblat. Sedikit tentang nih nang rame benar hari ini kan kisah tuh perang Israel ya lah. Nah ini pas jadi kiblat nih. Ibrahim tuh punya anak ya. Ismail bini Sidin Hajar. Hajar ini ada sebagian pendapat Sidin ini orang Kibiti. Kibiti itu Mesir. Jadi Mesir itu suku aslinya Kibiti. Makanya ada bini Rasulullah yang bernama Mariatul Kibitiyah. Itu orang Mesir. Punya anak namanya Ismail. Ismail ditempatkan di Mekah. Nah, jadi Baitullah nih lah nang kita hadap Baitullah nih baru kiblah nih. Baitullah itu nang maulah malaikat. Dalam kitab tafsir Jalalain nang ini bunyinya inna awwala baitin wudi'a lin-nasi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil alamin. Sesungguhnya awal rumah di muka bumi ini di kota Bekah. Hudan lil alamin. Nah, jadi petunjuk bagi seluruh alam. Itu ribuan tahun sebelum Adam lah. Turun Adam lawan Hawa. Turun Adam Hawa ini hari Selasa. Haidnya Selasa. Kabil membunuh Habil Selasa. Makanya banyak pada doa hari Selasa nih. Termasuk rajin hendak begunting rambut koler benar hari Selasa. Hendak mulai gawian kan koler Selasa lah. Karena Selasa ini turunnya Adam dan Hawa ke
ke dunia. Hawa tamakan khuldi, begatah khuldinya, lalu yang terjadi haid hari Selasa. Nah, turun naik malaikat. Untuk apa bulah malaikat di situ Baitullah tuh, yatufu alaihimul malaikah, untuk tawaf. Jadi tawaf dulu malaikat tuh, naik kayaknya. Mbah naik. Nah, lalu di zaman Nabi Nuh, Ka'bah itu kena banjir. Lalu dingarani tinggal bungkalan. Apa rajin nang urang anu rajin tunggul, nah, tunggul betinggal nah itu. Tunggul betinggal itu sebahagian bahasa menyebut dengan bekah. Jadi tunggul betinggal bekah. Lalu perintah Allah, Hajar Ismail disuruh ke situ. Oh itu tandus. Suruh ke situ. Ada tahu kisahnya juga, pokoknya disuruh ke sana. Kan Nuh lawan Ibrahim tuh jauh lah. Kalau ada salah turunan ketujuh kah Ibrahim tuh kalau ada salah nah. Jauh tuh ratusan tahun disuruh ke sana tandus. Kada protes juga Hajar, kada protes juga Ismail halus. Ditinggalkan ke Palestina. Nah, nang ditinggalakan tuh kan mencari banyu kalau sidin Hajar nang kojok safa marwah pas di bukit Safa ada madakan hentakan Ismail menangis hamuk, ada madakan begitu hamuk Ismail menangis itu Jibril memukul tongkat. Nah makanya ada orang suah haji umroh lah itu ada kalau hijau lari kecil, itu lari kecil itu menandakan bukit itu tinggi Pak. Jadi pasang kuda-kuda guru amit. Nah begitu tinggi. Pas di bukit Safa mendengar bunyi mencurat banyu di selangkangan Ismail. Ada madakan yang hentakan batisidin. Itu hikmahnya Allah nyuruh lah. Nah, lalu tak ucap si Hajar zumi ya nang jadi zam. Nah, jam nih kisahnya lah. Nah, masuk Ismail. Turun batu dari surga makam Ibrahim tuh nang batu nang telapak batisidin tuh hidrolik tuh bisa naik berturun. Hendak membina Baitullah nang jadi tinggal tunggu deh. Diulah bahasa. Nah, jadi turun dua batu, satu Hajar Aswad, yang kedua makam Ibrahim. Senang bina Baitullah. Iya nang berdua beranak tuh tawaf 7 putaran. Nah, 7 putaran adalah. Nah, 7 putaran. Habis itu tuntong 7 putaran. Jadi pianlah ulun bahaji tadi, kan ulun dari Muzdalifah langsung Mina. Bukan, kalau reguler kan ke Mina. Kalau ulun dari Muzdalifah guru amitnya langsung menggeser ke tawaf. Jadi tawafnya sunyi banget, super sunyi. Jadi ulun bahaji tadi super sunyi karena kan jamaah tumplek ke Mina, ulun ke Mekah. Nah ke Mekah. Mata goda bener melihat Hajar Aswad tuh kocoro, seorang berihram lagi nih. Nah model kayak Cak Iber tuh gatal bener miang bener melihat tuh nah melindap sunyi guru amit. Kayak pas sunyi orang ke Minaan, seorang ke sini. Madam hati ulun dengan ini melindap. Nah itu hati-hati lah, risiko lah bagi orang ihram, hati-hati bina cium itu. Pas telului ihram mati kita. Nah, lalu berputar kalau. Nah, waktu membina Baitullah Ibrahim, Ismail ini mainan dah lah pian mainan. Model cakap ibarat abah betukangan seorang penyusun batu. Nah susunan batunya itu nah ngarannya Hijir Ismail. Hijir tuh batu susunan Ismail. Iya nang masuk Hijir Ismail itu sembahyang di dalam situ sama dengan hukum sembahyang di dalam Baitullah. Hijir Ismail itu memang berputar kayak itu Pak. Nang di luar Baitullah ada kalau nang berputar lingkar nang kayak sabit nang batu. Nah itu Hijir Ismail. Itu asalnya Ismail menyusun batu. Oh luar biasa Ismail. Nah nyusun batu. Nah ya jadi Hijir Ismail. Ada riwayat menyatakan Ismail kepanasan di Hijri Ismail itu. Kepanasan duduk sidin, dibuka Allah jendela surga sedikit aja. Makanya diabadikan menjadi pancuran emas. Nah sa'i tadi gawian Ibrahim, bela Hajar bini sidin deh. Nah sa'i tadi jam-jam berkat Ismail, bela tawaf berdua beranak, Hijir Ismail bakat Ismail. Jadi gawian haji itu hampir gawian Ibrahim. Melontar. Nah, iblis kenapa nyembelih anak? Tawaf pulang oleh Ibrahim. Kegoda pulang nang bini kenapa hakun lakinya nyembelih anak? Tawaf pulang. Ya jumrah tuh.
Ismail goda lagi tawak pulang di Mina. Ulun mengukur Pak. Ulun kebetulan tadi Bahaji tadi guring di bawah hotel coklat. Jadi ada hotel di Mina tuh satu-satunya hotel kemah yang hotel itu aja, dan itu bubuhan Emir. Tahu Emir lah. Bubuhan sepupu Sidin. Emir Kuwait, nah Emir Qatar di situ tuh, Emir. Cakai ibarat orang Banjarnya penyambat sultannya, ini Emir, namun Emir nih pian kalah sultan kita lah. Nah di situ hotel ulun pas di bawah situ, jadi dekat. Ulun mau ukur lah, di sinilah Sidin lah menawak mana nyembelih anak nih Ismail. Ya nang ditawak orang jumroh tuh kan, nah jumroh tadinya menawak batu, kan iblisnya mencungkung situ, hati-hatilah Bahajilah, di situ godaan mabrur kadanya, hati sangkal, hati segala macam digoda tuh. Jadi jangan menggerunum di Mina. Gerunum makanan lambat dalas kada dapat makanan. Gerunum kenapa bisnya dalas kada dapat bis pian. Mina tuh keajaiban luar biasa, taman mini akhirat. Jadi hati-hatilah. Nah, dari misi itu, dari pelontaran tuh menuju ke itu Pak, menuju ke penyembelihan itu ulun perhitungkan, ulun tanya-tanya itu sekitar 10 kilo. 10 kilo jalan di Mina tuh Pak, berat curam, apalagi zaman Ibrahim. Berarti pertarungan sini menyembelih putra tuh kada sembarang kita, kada gampang. Perintahnya mimpi, mbah itu menyembelih pulang digoda, mbah itu pulang menyembelihnya jauh. Saya kira basuhnya lawan orang luar biasa. Kita cuman 2.300.000 kah berapa? Nah, jadi Ibrahim tuh menyembelih itu luar biasa lah. Menyembelih anak tuh luar biasa godaannya. Nah, itu lihat pitang Ismail keluar sampai kepada Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, Ibrahim ini punya bini, ada yang pian terkenal 2, ada yang namanya Kanturah, ada yang madahkan riwayat 4 lah. Coba lu kada membahas itu, lu angkat 2 saja, Sarah dengan Hajar. Pian tahu lah Nabi Lut, kalau umatnya tahu, kalau umat Nabi Lut kan bubuhan LGBT. Tahu kalau guru amit LGBT? Nang setengah dewa. Nah, Nabi Lut tuh paranah kamanakan Ibrahim, paranah. Jadi bini Sidin namanya Sarah keluar anak Ishak, lalu singkatkan Ishak, punya anak 2, kalau kada salah namanya satu Is, yang kedua ini Is ini kalau kada salah kaum Romawi, yang Romawi ini. Nah yang satu namanya Yakub. Jadi Ibrahim punya anak Ishak punya anak 2, namanya satu Is ini kalau kada salah ke Romawi. Nah satu lagi namanya Yakub punya anak 12, bini 4, bini sini 4, tatah belayong, di Beruntung, di Berabai, di Kelayan. Nah 4, anak sin 12 gitu aja sudah, anak sin 12. Yakub ini galar Sidin adalah Israel. Yakub ini galar Sidin Israel. Lalu anak Sidin 12, lalu dingarani surah Bani Israel. Surah Bani Israel. Artinya surah menceritakan anak-anak Nabi Yakub yang 12. Ini yang menjadi suku-suku pintar-pintar nih. Jadi ini tadi Ibrahim punya anak namanya Ishak, lewat Sarah lah. Kalau lihat Ismail sampai kepada Nabi kita. Ishak punya anak namanya Yakub, ya. Yakub punya anak 12, ini yang diabadikan Allah surah Bani Israel. Yusuf itu kalau kada salah anak bini Anum, nang kedua, nang orang Beruntung. Nah, lain Berabai. Nah, ini kalau kada khilaf Rahel nama Mama Sidin, langkar, bungas, cantik. Yusuf badang sarak sauma sebapak itu lawan Benyamin di sini. Benyamin. Nah, jadi Yusuf lawan Benyamin di badang sarak sauma sebapak, langkar lah Yusuf. Lalu keluar surah Nabi Yusuf. Kalau kita sejarah lah, lewat ini banyak surah nama-namanya. Maryam lewat sini juga keluar. Ali Imran lewat sini juga. Jalurnya lewat Ali Imran. Ya lewat sini Ishak ini lewat-lewatnya nih ngaran surah-surah Quran itu kan banyak. Kalau Bani Israel, surah Maryam, surah Yusuf, surah Ali Imran lewat sini keturunannya, nah hebat-hebat lewat sini. Nah lalu gini,
Nang ini kisah 12 bini anak-anak Nabi Yakub Israel. Israel itulah nama Nabi Yakub gelar siden. Ada nang mecal, nang mencaburakan Nabiullah Yusuf ke dalam sumur. Jadi anak siden itu ada Robin, ada yang madahkan itu Smith, ada yang madahkan itu Simon, Lewi, Yahuza, dan seterusnya. Ini ada anak nakal. Jadi ini dari suku-suku nih lah, suku-suku. Nah, suku-suku. Jadi memang orang Israel itu ya, ini kita kontak di luar dulu. Israel itu memang cerdas keturunan Nabi, langkar bunga-bungas, mana langkar. Ya lah. Amun sakadar bungas kada langkar ngaleh. Ini mana langkar, mana bungas, mana ganteng, mana suara lantang, mana jadi imam. Nah, mana rupa kayak orang Arab, nah kemana buka nah kumpulan sidin, nah itu kumpul Israel. Cuman nang jelas ada nang mencaburakan Nabiullah Yusuf. Nah ini nang mungkin nang Zionis nih lah. Nah ini Zionis nih. Jadi kalau kita lihat bintang sejarah, dan pernah Israel ini kalah tadah waktu zaman kekuasaan Firaun. Nah ini Fir'aun nih. Nah jadi ini cerita turun-temurun tentang Israel yang kejadian nih. Khas orang Israel, khas orang Yahudi, khasnya bahasa psikologi namanya flying victim. Flying victim itu Pak, ulun kada panjang nih kada salah. Inya tuh salah cuma membangkitkan diri sekiranya jangan salah. Itu flying victim. Nah contoh. Jadi berhati-hati kan mengawani orang flying victim nih. Inya tuh mencuci diri sekira kada salah, padahal salah, tapi nya kada ngakunya salah. Nah itu flying victim. Itu contoh orang-orang orang-orang Israel yang sekarang lah. Nah jadi dunia hari ini terkejut melihat kecanggihan Israel, karena Israel kan cerdas, orangnya pintar, memang diciptakan seperti itu keturunan Nabi, orangnya pintar, orangnya cerdas. Hari ini kan penangkal rudal itu kan Iron Dome itu kan bocor, kan itu tercanggih dunia itu. Nah begini Pak, ini menurut ulun lah, jadi bukan bahasa kitab, bahasa ulun. Presiden Amerika Amang Biden, Joe Biden, Amang Bidin, itu kan HP-nya kada boleh Android tuh, cukup BlackBerry ya lah. Nah, ulun curiga, ini ulun pribadi lah, kecanggihan teknologinya Iron Dome yang menangkal rudal manapun itu bocor, dapatnya teknologi Huawei. Coba pian beli HP Huawei, itu kada ada Google-nya, karena Amerika kada wani Huawei itu be-Google. Nanti nang tuha-tuha kada paham banganga aja gini sudah. Nah, Huawei itu luar biasa canggih lah, mungkin perangnya ini perang luar biasa sudah. Nah jadi ini maksud ulun, ada istilah dalam istilah psikologi dunia itu gini, si A memusuhi Islam, si B memusuhi Islam, si A ini memusuhi Islam, si B memusuhi Islam. Islam kada kau melawan, cuma Allah ciptakan si A lawan si B ini bakal lahir. Contoh dulu pernah, negara ini memusuhi Islam, negara ini memusuhi Islam. Allah tuh bisa mengaturkan, Allah ulah ini bakal lahir. Sinang memusuhi tadi, kita jadi wasitnya. Nah hari ini ulun rasa ya apa ngarannya tadi, kalau nang orang berdoa perang kita melihat video-video itu mengerikan lah. Kenapa jadi mereka itu Allah biarkan kalah seperti itu? Ujar Syekh Jum'ah, mufti besar Mesir yang hanya datang di Jakarta. Ujar Zidin, Allah rupanya hendak mempersembahkan orang-orang Palestina itu menjadi kawan Sayyidina Husin di dalam surga. Amun kada ada orang Palestina, saya kasihan Sayyidina Husin kada banyak kawan di dalam surga. Nah, itu maksudnya. Jadi orang-orang Palestina itulah dipersembahkan Allah untuk berisi kawan, sekira diulahkan kawan Sayyidina Husin di dalam surga. Jadi kita kada cukup berdoa aja lah, ajak ya baca doa kunut bahari itu bila nang kakak ini pian berkunut hari Jumat, namanya kunut nazilah. Nah, jadi kunut baca duduk nang ini ya berkunut, ya Allah, Allahumma hdina fiman hadait. Bahari itu waktu perang Bosnia seluruh dunia membaca doa kunut hari Jumat.
Kunut kalau bahari namanya kunut nazilah. Jadi baca doa kunut itu seorang duduk kayak ini nah. Ini yang bisa dibaca doa kunut. Cuma jangan dibuat dua haul kepanjangan. Kunut aja nah baca doa kunut. Nah, hilang sandal baca doa kunut. Mau sandal japit nang bacok baju tuh kunut juga lah. Terlalu bener. Nah, jadi ini tentang suku ada kecurigaan ada dua suku yang ada keluar dari Israel itu yang pintar-pintar juga. Hari ini ada di Afghanistan Barat dengan Iran Timur. Suku Bani Israel, Yehuda dengan Benyamin. Itu ada di Iran Timur. Makanya orang Iran kadang-kadang canggih juga pikirannya. Teknologinya maju juga lah. Nah itu Allah rupanya menciptakan mereka itu orang cerdas. Cuman sebahagian besar dari mereka adalah orang-orang licik. Ya orang-orang licik tuh yang mudah-mudahan lah kada lagi ampihan bakal lahe. Nah, ampihan bakal lahe ya kalau lah dikurangi ya apa ngarannya bahasa kitanya tuh mudahan orang situ tuh kita berdoa mudahan ampihan bakal lahi itu aja sudah. Nah atau lagi mudah ini pian berdoa di grup-grup WA mudahan Israel kalah ya itu kalau lah. Nah cuma pinanya Amang Putin pinanya di belakang Suanang Hamas pinanya lah Suanang Puting nang kelahiran sini tatah Cina. Itu ya Allah tuh urusan Allah lah. Nah jadi amun Allah menolong apa nang kada mungkin di dunia. Nah yang kesini aja kita lah mudah ada berkat ada manfaat. Mudahan berkat bemaulitan nang bulan puasa tadi bulan Rabiul Awal tadi. Mudahan rezeki kita murah. Nah rezeki kita murah rezeki kita baik ya kalau ini jar habar apa ngarannya tuh nih itu kenapa TikTok shop ditutup pemerintah ya lah. Nah TikTok shop murah jar. Nah cuman nang Shopee, Tokopedia pemerintah ada menutup, tak tutup ampun seorang kira-kira Jepang lah. Jadi ini mudahan ekonomi kita bagus ya. Kalau pohumaan hujan bagus nah, mudahan kabut kada ada lagi nih, kabut ada lagi, pohumaan subur, iwak timbulan nyaman muunjun. Nyaman muunjun, mudahan lagi ekonomi bagus lah, berkat daripada kita banyak membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta halal minta ridha.